Boas pessoal, bem-vindo a mais um vídeo na minha canal. Na vídeo de hoje nós vamos fazer um pequeno grande react diferente. Você vai reagir a um rima lá de Brasil, batalha de rima lá de Brasil, nomeadamente Batalha do Dia. E os últimos dias ali foi a edição de 8 anos de Batalha do Dia, então nós vamos checar ali Batalha do Dia juntamente com o trio de Devozinha, AJWM contra time de Alves, Joyce e Yonggi. Então nem checa como que cena ali fica, se fica fixe ou não. Então não checa ali. Vamos para vídeo. Levanta a mão geral! Vem, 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 vem! Aí, eu vou puxar. Coisa aí começa bravo, coisa começa com vibe top, sim. Eu subscrevo lá antes de mais, me dá aquele like, vocês comentam lá, coisa que uns acham, coisa que uns acham. No final do vídeo. Vocês terminam, eu amo rap! Eu faço rap! Eu amo rap! Eu faço rap! Ai, Calica! Vem, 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 vem! Me mata! Primeiro round na casa, não enxerga coisa tá ali, aquele trio que tá começa, então. Isso aqui é caralho! Pum, pum! Primeiro olho pra plateia, não pro oponente. De verdade, o meu trio eu confio na gente. Desmereceram e abaixaram a patente. E hoje duas lendas vai morrer na minha frente. Você tá errado! Mano, espera, o nosso truque foi subestimado! Falou da plateia, é bom você lembrar! Você vai ver eu ganhar e fica assistindo de lá! A plateia faz parte aqui do nosso trio, porque nós vem de lá, aqui o que eu vivencio é o nosso tio que foi subestimado, e os subestimados serão exaltados. Cala sua boca, você é uma peste, eu te amassei e foi na Zona Leste. Você não sabia, agora aprenda, é isso que acontece quando você provoca uma lenda. Falou muito, mas eu tô com a rapaziada. Contra Devilzinha, tô montando minha levada. Por isso você deu uma presepada. Hoje o super hip hop não tem a rima que nada. Que eu amo rap, você ainda não entendeu. Por isso no boom bap que é o monstro do museu. Você disse aqui que cê eleva a patente. Aniversário é da aldeia e tua derrota é de presente. Ela não é de presente porque eu sou da Tiradentes. Pego no microfone, hoje eu sou mais fluente. 3 punch pra 3 corpos. E hoje eu fundei a sociedade dos poetas mortos. Aí, meu mano, eu vi que... É. Nada, eu que aquela coisa que me gajo lá falar. 3 punch pra 3 corpos. Tá errado! Ué, tá Os morto. subestimados não serão vangloriados. Aniversário da aldeia, não tô de bens, realmente, porque esse trio tá de parabéns. Tá de parabéns, hoje vocês vão morrer. Joyce, um bagulho que eu tenho pra te dizer. Você acha que cê é lenda, cê não é, você se engana. Lenda é nós que ganha batalha por semana. É, parceiro. Yeah, então já é, irmão. Ué, vem, vem. Rimas em 3. Batalha por semana, mas na aldeia eu gosto. Que eu lembro, eu te amassei. Esse ano no mar de monstro, poetas mortos. Animal é o seu corpo, é a sociedade dos poetas no topo. Não, não, não. O Joyce pra mim é... Rimas em 3. O Joyce do nada falando até sobre o mar de monstros. Por isso que rimando agora eu tô no posto. Mas isso é aldeia, pra mim cê rima nada. Hoje aqui você é uma sardinha enlatada. Rima clichê e sem postura. Eu faço freestyle que mantém a compostura. Não tem qualidade, não tem estrutura. O que te falta de rima a gente trouxe de cultura. Cadê os bate-bate? Cadê os bate-bate? Lança, lança. Primeiro round. Primeiro round para mim da time de Joyce Yonggi Alves. Sabe o que o jurado tá falando agora, mas também aquela aqui lá eu. Eu check coisa aqui que o jurado lá te decide lá. Preparados? Primeiro round. Vamos definir agora com os jurados. Preparados? Em 3, 2, 1. 2 votos a 1. 1 a 0, Choice Alves e Yogi! E aí, Pepito? Joga lá em cima. Quem terminou, começa! Todo mundo rima contra todo mundo. Vai! DJ, solta o beat, papai! Então levanta a mão geral. Mete um pouquinho o beat aí, Du. Vem, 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 vem. Assim, ó, assim, ó, assim, ó, assim, ó. Mega tem, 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 mega tem. Sai, sai do chão, mega tem, sai. Geral. O quê? Então sai. Segundo round na casa, não checa ali. Geral! O quê? Eu não deixava! Sabia, caralho! Então bora, então bora, então bora. Rimas em 3, 2, 1. Meu Deus, que trio horrível, esses caras se engana. Falou, nós ganha batalha toda a semana. Aqui nós também ganha, isso todo mundo viu. Porque o campeão nacional tá rimando no meu trio. Mas cê é escroto, vem garoto, tá gozando com o pau dos outros. Dessa forma que eu sigo com o mic só pra acabar com o seu barbo torto. Edição de aniversário, representa a favela, deve sim. Assopramos a sua vela. Sincronia, é? Sincronia, meu. Sincronizaram. O gajo se sincronizaram nas rimas, meu. Esquece, meu. Teu vizinho assoprando a sua vela. Poxa, sincronização mesmo. Geral, geral! Rimas em 3. Essa soprando, que a coisa de soprando a vela ali. Até agora melhor rima de segunda fase. De segundo round. Pela saco, mano, agora fica em choque. Me chamou de fadinha, só que isso é hip hop. E a sua cabeça vira enfeite. Eu sou fadinha, Raíssa Leal, fadinha do skate. Já prefiro não ter, sabe que nós tem talento. Vocês aqui vão perder, vocês não têm argumento. A Joyce Comédia, você é um otário. Você vai morrer pra me perder 100 mil no aniversário. A J para aí, você só deu a mancada. Você tenta só fazer, mas tua rima não é parada. Qual é o problema dele falar que eu tô no trio? Que cê foi no Nacional, cê apanhou e não conseguiu. Poxa! Meteram esse foi um Highlander ali. Fudido. Aquele hit de Highlander ali, fixe. Roubamos teu Ice. Pô. A J na segundo round ali. Até gosto que a rima de a J ali já ganha essa na. Está melhor rima, não é? Flow, flow. Sinceramente, você tá rimando nada. Deixa que Devilzinha tá montando sua levada. Por favor, Alves, rima boa, manda uma. Depois do Nacional, você ganhou porra nenhuma. Como é que é vocês? Como é que é rimas em 3? Já preparei, vi que é adversário forte. Veio com a decorada da música do Abote. A J, comédia, roubamos os seus ice. O trio da Devilzinha vai perder nessa pré-fase. Não, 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 não vou perder, eu vou te bater dessa forma que eu construo. Pego no microfone e a cada evento grande eu evoluo. Você ganhou o Nacional, mas a BDA eu não deixo. Ele ganhou o Nacional que eu vou devolver pros fora do eixo. Legal! Bom, você tem autoestima. Esse é o trio do Flowzinho. Esse é o trio da rima. Vocês estão de gracinha. Eu vou fazer meu papel. Veio de pelúcia e tá achando que é o Chaves. casa. Vocês, vocês, e nós em três! O Creu que até foi pra igreja depois que te deu um pau. Mas a gente que já chega com um verso universal. Cê falou de porra nenhuma, cê tá de brincadeira. Se Orochi porque ele é maior que tua carreira. E neném, o mano falou merda, eu vou cobrar. Tudo bem, agora deve até falar, pode pá. Falou do meu ursinho, somente eu embaralho. Urso porra nenhuma, eu tenho rima pra caralho. Que é isso? Nada mais, nada menos. Segundo round. Time de AJ. Time de AJ teu vizinho aí, WM. Segundo round, ele disse essa. Cadê os bate-bate? Cadê os bate-bate? Cadê? Cadê? Cê é louro, José! Que foi isso? Segundo round cabuloso! Jurados, suave aí? Vamos lá? Em 3, 2, 1! 1 a 1! WZ, WRJ! Oh my God, tá tudo igual! Agora vamos para o terceiro round, modo individual. Agora a estratégia de cada time, saber quem vai enviar o elemento aqui no centro do octógono. Quem vem do lado de cá? Yonki versus WM! Aí, traz uma aguinha aí em favor pros moleque. Agora é para o ímpar. Yonki no ataque! É terceiro round, hein, família? Lembrando que é melhor de 5. E quem quer terceiro round muito logo grita sangue! DJ, Vem geral. Aí, levanta a mão geral. Vem, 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 vem. Terceiro round na casa. Vem. Mais pesado da tribo que segue, isso é batalha. Isso é batalha. Mas aqui pode rima pobre, só não pode rima feia. Isso é batalha! Isso é batalha. Então vem. Yeah, Caralho! yeah, Isso é minha caralho! Pô, pô! yeah. Okay, let's get it. Okay, let's get it. Rimas Rimas em 3! 3, 2, 1. A batalha é de trio, isso aí vocês notaram. Mas passaram 2 rounds, eles não me atacaram. Agora eu entendi, tô perto do meu divã. Eu esperava um MC, acabei encontrando meu fã. Meu parceiro que eu sigo rimando, tô desenvolvendo, tô absorvendo. Dessa forma que encaixo no beat, esse MC aqui eu não tolero. Dessa rima que eu sigo fazendo, por isso aqui já tá estremecendo. Aí Yonki, hoje eu sou seu fã, e é uma honra te matar igual matei o John Lennon. Ah, eu não sou o John Lennon. Foda. Por isso que agora eu bato nesse cara, vocês estão entendendo? Porque eu vi que ele é fraco, não passa de um pela saco. Eu sou MC da Leste, faço o que amo em cima do palco. Faço o que ama, tá em cima do palco. Faço o que ama debaixo do asfalto. Saí da cama pra subir na aldeia. Pra minha favela me escuta bem alto. Porque eu vim lá da Tiradentes. Consciente aqui, cê é louco. O seu trio do poeta do topo. O meu trio são os poetas do esgoto. Os poetas do esgoto, mas eu vi que não é cria, porque eu também sou do esgoto. Nego, eu sou rataria. Ele não viu que tem luz? Esse verso aqui conduz. Toco super hip hop e 100% Jesus. E 100% Jesus, eu tô na disposição. Depois que eu ganho a aldeia, eu chamo o AJ no baile e eu tomo um copão. Ei, AJ, traz o copão, porque a gente é fenomenal. Esse trio é 2 manos da leste, coincidência, uma mona brutal. Uma mona brutal? Então deixa eu falar. Devil, eu preferia a Mona rimando aqui no seu lugar. Chama a Jota que é seu irmão. E agora isso eu tô vendo. Vou ganhar e beber um copão. Pode mandar o combo Jack Daniels. Pode mandar o combo Jack Daniels, mas não tem como, pois o combo é de punch. Não tem como, porque aqui é avalanche. Meu amigo, pra você não tem chance. Esse mano quer falar sobre copo, só que o WM dá um salve pra NASA. Me traz um copo de cavalo branco e Red Bull, porque essa já me deu asa. Cadê as palmas? Cadê o Cadê o bate-bate? bate-bate? Cadê o bate-bate? Naquele round ali, seu round individual ali. WM, WM sim. WM que ganha que terceiro, não tinha crescer, não tinha ganhar jurados. Foda! Aí, Pepito, dá um grauzinho aqui no meu mic, por favor. Vamos que vamos! Votação do terceiro round. Por favor, vem aqui na frente. Em 3, 2, 1. 3 votos! 2 a 1! É JWM Danielzinha! Caralho! Meti! Foi caixa! Bum! Vamos que vamos! Eita porra, aí sim! hein? Caralho, que chave. E aí, tem mais round pra acontecer, não tem Tá roteiro, 2 parceiro. a 1. Então agora o quarto round. Ou dá empate ou dá definição de próxima fase, E certo? aí, vem que vem então. Quem vem? Então quem vem? Aí, água pros MC também, por favor, aqui no palco. Traz a aguinha aqui. Quarto round na E casa. aí, Joyce, brota, vem! Você acabou sua morte! E aí, quem começa essa? Quem começa? Devilzinha no ataque, certo? Aí, Batalha da Aldeia, no máximo respeito, a mão de geral pra cima. Que quem sabe que o bagulho vai pegar fogo. Vai pegar fogo pra caralho. Vem geral, vem geral, vem geral. Levanta a mão aí. E aí, do França? Ah, tá lindão, hein? Camarote também, levanta a mão, caralho. São batalha também, porra. Cê é louco? Gira com a mão pra cima! Vem, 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 vem. Naturão. Não perde a hora da burra que você nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer. Aqui a noite é mais escura, perto do amanhecer. Morreu, vai matar! E vem o uou, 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 e mata ele, caralho. Usa meia, caralho. Uou, uou. Yeah, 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 rima de três. Vocês notaram que ele mexeu com meu figurino? Pra mim foi sem postura. Mas vou te matar na calminha. Ele coceia, mano. Que deve ser da fase, mano? Mata na calminha, aqui você cochila. Você está achando que é tipo 6 mila. Perde nessa porra, pois vacila. Você pode até perder pro meu flow, chá de camomila. Cadê as palmas? Cadê o bate-bate? Bate-bate de geral. Teuzinha. Teuzinha ganha. Que foi isso? Bora que bora! Vai pra cá, vai pra cá. Definição do quarto round. Com vocês, jurados. Tá pegando água, tá pegando água. Peraí. Quer um? Fechou. Pode ir? É que vai. 3, 2, 1. Temos 3 a 1. Temos da linha J na próxima fase. Rimaram muito, rimaram muito. Rimaram muito mesmo. Poxa, os gajos são bons, são bons. Rimaram muito mesmo. Sinceramente, rimaram muito. Então, pessoal, já não estamos no final do nosso vídeo. Obrigado por assistir. Antes de mais, quem nos subscreve, dá aquele like, comenta o que vocês acham desse vídeo e desse react. Até a próxima e obrigado pelo suporte.